Wel, rwan te, rhaid gwybod bod chi'n newydd ymuno, croeso I chi, dyn ni'n dod I ddiwedd dosbarth yr Heffrod, y baby beef, a dyn ni'n mynd am Pencampwriaeth y rai cyfandirol, ac mae Mansell a David Lewis gen I fyma o fferm Pentwyn yn Sir Gar, a dwi wedi dysgu lot yng nghwmni'r ddoi yma bore yma. A dwi'n siŵr newch chi fwynhau sylwadau nhw ar Pencampwriaeth. But nawr te boys, mae wedi dod I fan hyn. A ni'n lawr I dair. A dyn ni wedi gweld gwertheg o safon uchel iawn bore yma. Classes cryf iawn wedi bod rhwng y tair, really. Tair classes, fod yn onest. Ie. Mae gen i 2 fi a 1 goch o flanau. Dwi'n tybio felly rhwng yr heffer fawr fi o Tecwyn a yr heffer goch o Bôn y Bowen. Ie. Dwi'n bici o'r ochr fan hyn de, ond mae tair o flanau a gwn I weld nawr beth fa tydyn o fe. Mae nhw dair heffer neis iawn. Tair heffer da iawn de. Yr heffer goch a mae'n heffer o'n adw, chywod. I fi mlaen to, dim rhy fawr nawr. Na. Ond I fynd mlaen a gyfer dangos amser hyn blwyddyn nesaf, beth bynnag bydd heffer Tecwyn yn braidd yn... Falle bach yn gryf, falle mae'n dibynnu, chwod, faint o tyfiant sy'n ei fryding I, chwod, alle, falle dal i'n ôl, falle, chwod, mae'n ei bosib, ond fe ni'n gweud fy'r heffer goch, falle'n siwtio well amser hyn blwyddyn nesaf, achos I seis I, chwod o fe, ond, chwod, mae'r honno a heffer Tecwyn. Ond heddi mae heffer Tecwyn yn edrych o dda, ynddi? Edrych yn special ar y dydd. A odi rhi fawr a gyfer blwyddyn nesaf, fi'n mynd siŵr. A ni fach Sir Fôn mae hefyd, efo Aled efo yna. Bydd yr effer ganol, bydd yr effer mewn 20 mis, bydd ni'n meddwl. Mae'n mor correct, smart. Mae'n aros hwnna nawr, mae'n smart. Mae'n wara teg i'r rhain sy'n dangos. Dyn nhw methu dim tric yna gyda nhw. A mae'n rhaid bod fel yna. A mae 2 ether dda fyna. A 3 ether dda fyna. A falle bod y heffer goch yn edrych rown eich listau yn siarp, mae'n mwy alert, mae'n bach mwy sioe felly. Na'r un fi felly chwarae ar hyn o bryd o fe, ond... Heffer neis iawn. Ond mae'n agos iawn yn ddwy na, dden ni'n meddwl. Mae'n Tecwyn mwy ffordd wedi. Tecwyn sydd wedi mynd. Allu ti newid pyn bach oedd heffer dda iawn yn ail I hwnna. Oedd. Da honno, a siŵr da honno I fewn nawr. Da honno fewn nawr I weld. Wel, mae te. Tudur wedi cael dipyn o ffoi esgwyddau nawr wedi cael y dosbarth. Ydi. Yda'r bystych eto. Mae rhywbeth yn bwyti'r rai benywedd na pan daw I mater o sioe. Os oes un da na chi, mae'n gallu dangos rhyw ffordd. Mae bach o edge i'n oes, gwybod. Mae heffer gornau. Mae hon yn mewn. Mae hon eitha. Hon yn effer da iawn. Gawn ni weld nawr beth ddigwyddydd. A nipyn o effer. Os welwch chi golwg mewn difri ar wyneb rwy'n erioed o dde ar wyneb Tudur. Astudio yna ar y pryd. Mae'n meddwl o beth. Hwna fydd ymlaen er mwyn cael gweld I blaen o effer. Cymharu. O'n i'n colli'r beirniad y bystych ddoi yn dweud. Oedd ddim yn tynnu nhw allan gael cymharu nhw. Na. Mae'n job yn dweud. Simon, gyda'r rhaid. Os rhywbeth mae hynna'n mynd to bach yn grif. Mewn blwyddyn. Ond mae'r maturity heddi'n bach o helpu. Mae'n cario heddi ar y dydd. Hedder Sir Fôn. Effer fi, Da iawn, Go dda.
Smart iawn. O, Ia. A ddwy fyd yma. 2 fi. Ia. Go dda, boes, a llongyfechiad e mawr. Dau deulu sy'n gweithio'n galed iawn yn y maes yma. Un o Sir Fôn, a llall o Chred Arwst. Ardderchog.